Nekki xtnni ad lliɣ mẓẓiɣ, itlq bba inna. Yallah ar dari tili ɛamayn. Tawi dis yan ufrux, ntta mẓẓiyn. Muhim, ur d mcackan ɣ d mad asn ijran, ira t ayad yaḍna ṣafi, ira t ahliyat yaḍna. Tfl iyi d inna nekki ɣ dar bba, tawi afrux ann, ḥtta nttat tahl argaz yaḍna. Waxxa kullu tammara yann, amark tabɛaɣ tt bdda. Zɣ mẓẓiy inu, yallah ad ak iniɣ dari izd 4 snin neɣ d ma iga, acku lliɣ tmmut inna tfl iyi d dari 4 snin. Ar zzigizen ussan. Ar d ittimɣur Rqiyya, ar d ittimɣur tayri n umarg. Amarg lli as istawn tammara lli teddar ɣ tmazirt. Amarg immerks as d idammen, ittɣuy as ɣ wul tmẓẓi nn itsul. Lɛid, ad t dars igan d iɣ illa uḥwac ɣ uḍwar. Da ttizwir s lhḍrt tgguru sers. Tawargit lli sul tṣṣḥi ɣ man ur yaggugen. Skn lɛid i Yifri ftuɣ sis. Walakin lliɣ d uckan mddn ar d ittinin amarg zɣ lɛid, zɣ dar Ifri lli, ar d lkmn ya uḍwar yaḍn ar as ttinin imskar ɣ darnɣ. Acku darnɣ nkkni iga zzawit ur gis ttḥwacn, ur gis skarn aḥwac. Gin d yat talɣat, yat talɣat ur illi ma iẓḍrn as tt id nnant ɣ tmɣarin wala tifrxin. Tga: a la la da, ay la la, a la la la, Ṛebbi sɛd-i zmuẓl, trẓm taɣrasi. Muhim, nnix tt id nekki. Nekki ad gis izgurn kullu, i tfrxin ula timɣarin ula. Lkmn d iɣin lli mi ttinin imskar ɣilli ɣ nskar aḥwac. Gin daɣ: aba inu ma gan amazzlan ki, tiri trit ad yaɣ amazzlan ki. Mn ɣass lliɣ iyi d iwi bba, ifk iyi bdda lxaṭr, ar iyi ittawi s dar lhḍrt, ur jjud ntta isxsrn lxaṭr inu. Lweqt lliɣ mqqureɣ, ur ay sul ittajja bac ad dduɣ s dar lhḍrt. Ar iyi nn ireggel. Lweqt lliɣ ay nn ireggel, myarɣ irli lhḍrt nekki. Ar as d ittffɣ kra n ccrjm. Neɣ tffɣ, lmuhim, yinna ɣ ay nn irgel, ixṣ ad gis ffɣɣ. Amma ccrjm, amma lbab, amma ixṣ ad ffɣɣ kun s dar lhḍrt. Mani s a ftuɣ, ar ftuɣ dar yat jedda, ar iyi tsɛad, tmun didi, ar tkkaɣ dar lhḍrt, tmun daɣ didi. Nnant-nn inna as nstahl illi-s n Sɛid, zeɛma yestahl, nekki ur t-ẓriɣ, ur iyi-iẓri, ur ḥetta walu. Argaz imeqqur. Ig ɣar zud iwisa-nni, inna-as ɣikad, inna-as tasawrt-nna ur a tt-isker. Inna-as as-tenna ka isker. Lmuhim, tahleɣ d urgaz lli ur ta ẓumaɣ, ur ta zud nekki s magan zzman wala walu. Ggawreɣ dars ɛam. Lmuhim, lweqt lli ɣriɣ ad bac ad iyi-itlq ad rewleɣ, ftuɣ suqeɣ. Walu mamnk a nskar i Ṛebbi, ad nmaggar dar leɛdul, ad nfaṣal nekki didak, bixir u ɛla xir, tɣwi yelli-k tabrat-nnes, ad fell-as isahel Ṛebbi, isahel fell-i. Wa bu jmaɛa. Lmuhim, ra dak-nniɣ, iɣ a gma bḍan lerzaq, ad k-iɛawen Ṛebbi iɛawen. Ad ttxemmimeɣ manak ara tt-skreɣ. Tamazirt ur sul ẓḍareɣ ad gis ggawreɣ. Rmiɣ lɛadab-nnes. Ṣṣbaḥ ḥetta nniɣ-as i bba, hadi bba, riɣ ad ftuɣ s Ddar Lbiḍa. Inna ma ra gis tskart? Nniɣ-as rad ftuɣ ad ẓreɣ ad d-ibban iɣayin, u nekki ad ẓreɣ ad tira d muneɣ d kra n medden ɣin ɣid, xtan as-tin taddaḥst ukan ar li bedda ar ẓẓadeɣ nettat, ar ẓẓadeɣ tumẓin ɣin. Ar ittemnada yelli ɣir ma inna yelli fkiɣ-am rrḍa, ad am-izgur igur, am henna rebɛaɣ-am ddunit f rebɛa iɣarasen, yan ɣik, yan ɣik, yan ɣik, yan ɣik. Inna wanna ɣ-am illa lxir tekt, wanna ɣ-am ur illa ur tekt. Terwel ɣ jahennam ayen lli ɣ tesga temɣart n baba-s, d lmujtamaɛ-an, d medden-an ur fkin taderfit i tferxin ula timɣarin ɣ-sren, terwel-d s tmdint. Iɣ nra ad nessen taɣarast n Rraysa Rqiyya, tezwar s trabbut n Xedduja Tawrikt. Tin ikka Rrays Muḥemmed Aɛrab, ad t-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmet, afad ad temmeḍfer i trabbut n Rrays Lḥaǧ Ɛebdellah ben Dris Lemẓuḍi, lli tt-ismuttin zzeɣ Mṛakec s Ddar Lbiḍa. Ggawreɣ darsen. U men beɛd, ɛad inna dina bac ad daɣ mmaggareɣ Albensir, Allah yerḥmu. Mmaggareɣ Albensir, nekki ftiɣ kkiɣ dar Tewrikt, netta yuckan s dars. Mmaggareɣ-t ɣ zzenqt. Iga-yi lknan celli ɣin ɣid, iga-s tiwriqin. Iga lbesklit ɣ ufus ad yaḍna. Ɣ nekkenti ar nskar nngab d tjellabit. Muhim, inna i manaya lli yan darun? Nniɣ-as a weddi, aserratu, ra ntlakem taserratu, ra tgelbt ɣikad ɣ ɣayad, ra tkecmt lḥedd iruhalen, s Tizi Umacu, ɣinna ar darneɣ ar as-ttin zzawit n Tamarwut, ɣ Ilbensirn. Inna hiya darneɣ nit. Hati nekkini tinayt tamsult aɣ lliɣ. Netta lliɣ tamsult ɣ mkad udrar, nekki lliɣ zzawit n Tamarwut mkad udrar. Inna is tarrayst ad tgit, nniɣ-as ih, tarrayst ad giɣ. Inna-yi sdart ad tɣennit 100 udinar. 100 udinar, ur jju sfeld, bɣin ar tɣenniɣ, wali, la ida la li, mulay la Ḥasan, talwart ugafa ya Layla. Amarg lli illan ɣin xtan, illa daɣ 100 udinaren. Nniɣ-as, inna-yi sdart ad tḥefḍt amarg mnneɣ i tsejjej, mmaggareɣ-t ɣ 10 n ṣṣbaḥ. Inna-yi sdart, nniɣ-as rad ḥefḍeɣ amarg ɣar inna-yi-t-id ad tḥefḍeɣ ɣ lblaṣt. Inna-yi, wa yallah ad kem-awiɣ dar bu ccarika, ad am-d-ssekreɣ bac ad as-celt. Yawi sdar ɣwan, inna-yas, xta lli rad ak-jjel 100 udinar, isker-iyi-d s ttaman, zeɛma 6000 ryal ɣ akudan deg-a wahli. Ɣaylli s ad tjjalen tninit. Xedmen tni ɣilli ɣ lli gan dduzan, teslit i lutar n Lxeṭṭuj, Allah yerḥmu, teslit ɣer Bumbur, wala. Muhim, ar tɣenniɣ nekki, ɣar is ukan, skan tejrib yakk wid n-idda ɣ Walbensir ɣilli ɣ niggiwen. Inna-yi d as-surut kta wanna iran zzin ifk 100 udinar. Inna-yi gas taksi ɣilla radyu Buhu kan lliɣ di tiwit a ḥbibi ar darneɣ. Inna tɛeqqelt fell-as, nniɣ-as ɛeqqleɣ fell-as. Nniɣ-as ini ɣar awal ssneɣ nekki, ṣafi, ḥefḍeɣ-t, ay tɣar tennit awal. Iqeddem-iyi nit netta. Netta nit i iqeddmen ar awen-tqeddam Rrayes Rqiyya d Msirya. Ɣ taksi ɣilla radyu Buhu kan. Ṣafi ar tɣenniɣ lliɣ kemmleɣ ddisk. Inna-yi sul dar mi illa ma tzaydt, nniɣ-as ṣafi ɣilli dar illan. Nniɣ-t kullu ɣin ɣi. Inna wakk ma rad isker ɣika. Inna ma rad isker ɣ ddisk ɣ usyadi. Nniɣ-as izd illa ɣid dɣi. Inna illa ɣid dɣi. Ar igit ittṣan rwaysan acku nnan-ak zeɛma ṣafi beddaɣ. Giɣ-as-d nit dɣi talɣat ya. As xtan yaḍna ikkat nar tyalli n tɣenna i xtan lli skarn ɣilli. Bcara lli zud talli skarn iḍuḍan ɣika bcara. Wa ida la wa lɛbam tata wnasa ma kem yaɣni. Wa ida la wa lɛbam tila la ḥica lmalayki. Lmuhim giɣ-as tt-id ukan, inna-yi mzyan, mzyan. Inna-yi darm gis amarg bzzaf, nniɣ-as illa dari gis umarg bzzaf. Ṣafi, inna-yi ar ttjal ɣaylli ɣid aɣ nnan baraka. Iffuɣ-d disque ibba iqqin ɣikanna. Tudert n Rqiyya Taldmsirt ɣ umarg tenḍabaq d ttarix n umarg amaziɣ mn ssettinat s ɣilad. Acku Rqiyya tga yat tarrayst taqburt lli iṭewwrn amarg-ns ɣ kraygat tizi lli izrin. Ar nttafa amarg-ns ɣ llexxer n ssettinat, ur iga amarg-ns ɣ ssebɛinat d ttmaninat, ur iga amarg-ns ɣ ttesɛinat, ur iga amarg-ns ɣiklli iga ɣila. Ur tɣama tjemd ɣ yat lmerḥala, nɣ tettɣi ɣar ɣ yat ṭṭariqa lli s a tskar amarg. Ɣilli tlkem lmuja, a tlkem ula nttat, ɣanct-ad ar immal bimma is tga yat lfennana lli gan tin tasutin kullutent lli zrin mn ssettinat s ɣila. Tizi lli tumẓ ar ttirir tggut, tga tizi meqqurn. Mayan ad as-iwin lliɣ tefka amarg iggutn, tull ddur i tsekla n tmaziɣt. Tmaqqar d inmɣurn n rrways, zund Lbensir, zund Ɛmar Wahruc, zund Sɛid Actuk. Nak lweqt lliɣ n-yucka rrays Sɛid, ad t-irḥem Rebbi, lliɣ n-yucka s Rrbaḍ, nǧ-t-id daɣ smitu Ṣṣafeḍ ɣ Ayt Bunṣir, iqqam a ntta ixdem didi, lweqt lliɣ nsala ɣ lxedmt, tekki yan ccher, nxdem sul ɣin ɣar yan ccher. Afeɣ-t-in zeɛma ɣiklli s ay-itnṣaḥ, ur igi zud rrways-an kullu yalli. Ggawreɣ dars, beɛda ar gis ttɛellameɣ akudan daɣ, manik s a tɣenni tɣusayt, manik s ra ad tnejḥ tiɣt-lli tɣusayt, beɛda ma ndis kra lli cercq medden ɛadin bac ad d-ikk amarg yaḍnan a wanna trid. Ɣinna ɣ d-jebdeɣ ɣaya amarg ur ak-nẓiɣ ula sellmeɣ-ak. Ɣenniɣ-t. Ammi d-uckeɣ, ammi d-utɣ ukan ɣar aẓɣama. Ɣenniɣ daɣ ukan iṣṣanf Rebbi ijawan, tadla lli qqamd. Rrays Sɛid netta amarg-inu ur issen is iyi-t-isker kra, wala is a t-skarɣ uga-inu, wala inna-s inna, nniɣ-as illa yalli dari. Ifka-yas Rebbi yat tmefkit, tigan yat lmawhiba, tigan dars yat taqayt, ya ugerḍ ilgwaɣn ifulkin. Ar sis tiẓdir ad tselkem amarg i kraygat yan. Tga tanaẓurt lli istayn amarg lli ttirir, ar testay tinaɣiwin lli ɣ tga amarg-ns, zeɛma lalḥan lli ɣ t-itekka. Mayan ad as-ifkan lliɣ dars illa ya ugdud meqqurn. Meqqar iwin imurigen ya ugzzum iggutn ɣ tudert n Rqiyya, mayad ur as-ikkes tawja-ns ɣ tissan mamnk s a tbeḍḍu tizi-ns gr taẓuri d twuri n tgemmi-ns. Tawuri n tgemmi ula tin umarg da fell-as tbedda s ixf-ns. Lyamat lɛadiya, ussan lli dari ixwan, a sidi, iɛezza dari bac ad smitu, ar d-tqḍuɣ uga-inu hiya lula. Iɣ acku iɣ iyi d iqḍa kra, ur iyi d ittawi lḥaja lli riɣ. Ɣ lxeḍrat, ɣ tfiyyi, ɣ ifullusn, ɣ kulci. أهلا، لاباس؟ على خير، الحمد لله. ممكن؟ Dari tarwa nekki tn d isnkrn, d lxdmt ar txdamɣ, snikrɣ tarwa, nekki asn itsbbaɣn, nekki ad asn isuccn, nekki ad asn issnawn. Aylliɣ mqqurn, ssɣrɣ-tn. Aylliɣ ɣran, mẓn kullu lxdaym-nsn, kigittin d mani s ifta. Da sidi, ar daɣ ttraqabɣ amarg-inu, ar daɣ ttrajɛɣ lḥfaḍa. Rqiyya Talmsirt tlla dars yat ṭṭariqa lli s a ttirir, d ugrḍ lli dars illan, ar tsḥnnu amarg, ar ittɛzzu dar ugdud lli as isllan, acku ar tcxxaṣ lmɛani. Lmɛani lli dars illan ɣ umarg-ns, lli bdda igan amarg lli iḥnnan, lli ifulkin, ar ttakka x ṣṣawt-ns d ṭṭariqa-ns lli s a ttirir. Ɣan af ar nttafa dar Rqiyya yat ṭṭariqa lli as ifkan yat lmdrasa, yat tinml, yat lmdrasa xaṣṣa x umarg lli s tmyz isggwasn ad ggutnin lli tekka x umarg, ar ntmnna gis ntekk isggwasn yaḍnin ḥawlnin. Nẓḍar a nini anna Rqiyya Talmsirt tga yat lmdrasa n umarg n rrways lli istaḥqqan f lḥaqiqa ttakrim d liḥtiram. Nssutr ad ilkm awal ad imazzaln n tmaziɣt lli ar ɣilad ur ta llan ɣ uswir n maylli gis nsiggiln imdyazn. Ula yasmmaql s ira ugdud ad tn-srs n ittannay.